Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Ogostor 12 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Solman. Arkanor mazé Rohingya ólor uore Mog babiye zulum goijjé dé yíanor mutallek IIMMor torfóttu uggúa riport zahér goijjé. Mog bagi edde militerir dormiyanor mazé zure sure larái soledde thaim ibár mazé ó Rohingyar ólor uore zulum gorá, bolotkari gorá, bolazuri, ek zagattú ar zagar mazé Rohingya ólore loizai diya, bekosur Rohingya ólore gereftari gorá, e dóronor ham ókkol óiye bóli IIMMor torfóttu rekod goijjé dé hé mutallek ekkán riport zahér goijjé. IIMMor torfóttu 2026or Ogost masor mazé uggúa riport neelai dé híbar mazé e hotágin hoiyé dé. 2025 Zulai masor 1 tarík lóti cúru gorí 2026 Jun masor 25 tarík foijjonto takid gorónor baade e riporttín faiyé dé. E riport mutabek Arkanor mazé, e riport mutabek aró zana giyé dé ki bóli hoilé, Mog edde militariye Rohingyar uore cúdu zulum goijjé dé no, oinno hátiyar dóijje dé dhaiyek ókkole ó Rohingyar uore zulum goijjé bóli tará riportor mazé zahér goijjé. E riport mutabek Mog bagir loi taallukat asé dé manúic ókkole Rohingyar maiyafuaindor uore bolotkari goijjé dé, Sokto cóorot manúic ókkolore kotol goijjé dé yían, 15 bosóror nise boc óiye dé gura fuain ókkolore kotol goijjé dé yían, tarár mosóit ókkolore fura diyé dé. Mosóitor zaga ókkol, Rohingyar zaga ókkolor mazé Rohingya noó dé oinno zati ókkolore aníyore kobza gorí diyé. E mamela iín Mongdu Busidong thaunor elakare Mog bagiye kobza gorónor baade becá-becí óiye bóli ó tarár riportor mazé zahér goijjé. E mamela iín ónor baade hámla ónor zoriya noya gorí aró becá-becí Bangladecót aiyóre rifuzi boinné dé yían ó tarár riportor mazé zahér goijjé. Yar baade social midiyar mazé Rohingya ólor mutallek koumi forók gorí hotá hoó, dórmor céçor mazé zaiyóre izzotor hániye dé héndilla lofz ókkol estemal gorá, e dóronor ham ókkol Mog bagir torfóttu bicí goijjé dé híyan IIMMor riport mutabek zana giyé. Arek saidottu militariye bombari goijjé dé yíanor zoriya pablik ókkolor becá-becí górbari ókkol nuksani óiye dé yían ó zahér goijjé. Aikkaf cóoror mazé yó Mog bagi ókkolore bolazuri zagalari diya, militari ziyólor mazé bon gorí raká, e dóronor zulum ókkol Mogor uore óiye dé yían ó tará hoiyé. 2017 mazé Mog edde militari Borma miliyóre Rohingyar uore zulum gorónor baade becá-becí Rohingya Bangladecót aiyóre toitta sáhara lonor baade abar noya gorí Mog edde militarir dormiyanot larái sole ar Arkanot zobinor mazé asé dé Rohingya ókkolor uore zulum solonor zoriya noya gorí aró Rohingya ókkolottu Bangladecót aiyóre toitta sáhara luwa foijjé bóli tarár riportot zahér goijjé. Ehón Mog ókkole Rohingyar maiyafuaindore bolotkari goijjé dé yían ar militari ókkole Rohingyar górbari nuksani goijjé dé yían noya goríyore IIMMor riportor mazé uçí aiccé. E Mog bagi ókkole Rohingyar zaga zobinor uore, Rohingyar dórmor zagar uore, 1500or uore Rohingyar maiyafuaindore Mog bagi ókkole rep zena goijjé dé yíanor mutallek riport uggúa neeli aiccé. E Mog bagi ókkole thal thal Rohingyare kotol gorónor fúañre fúañre becá-becí Rohingyar maiyafuaindore rep zena goijjé ar Rohingyar zaga zobin ólore kobza goijjé dé yíanor mutallek uggúa riport neeli aiccé. E Arkan raijjor Mongdu Busidong thaunor mazé 1504 zonor uore Rohingyare kotol goijjé. Yar baade rep zena goijjé, zaga zobin ókkol kobza goijjé, bolazuri nizor wotonottu neelai diyé. E mamela iín goijjé dé iín dekóiya gawá ókkol loiyóre intarviu goríyore e riportto zahér goijjé dé. DPRIr riport mutabek cúdu 1500or uore maiyafuain rep zena goijjé, yátoba kotol goijjé, yátoba gereftar óiye, iín daháile yó e Mog bagi ókkole Rohingyar farat aiyóre fara fara fura diyóre neelai diyé dé. E Rohingya ókkol rifuzi kemot aiyóre rifuzi bononor baade yó ar Arkanor zobinor mazé rifuzi boinné dé uúne tarár uore ódde zulum iín bordac gorí nofariyóre Bangladecót aiyóre rifuzi boinné dé únor fúañra aiyóre rifuzi bonibálla mojbur óiye. E Arkanor mazé Borma edde Mog bagir dormiyanor mazé larái óiye dé íbar mazé óde óde dunítaiye Rohingyar hóti goijjé. Mog bagiye fura diyóre Rohingyar nuksani goijjé. Ar militeri bombari goríyore Rohingyare fúrai félaiye. 2024or mazé Mog bage ze mamela goijjé, ódode 2017or mazé militariye ze mamela goijjíl, ín goijjé dé. Ehón Bormar mazé network nái, ARA Starlinkore estemal gorí félaiyé. Ehón Starlink kumpaniye network loi félaiye. Ehóno Arkan raijjor mazé asé dé Rohingyar uore hon hálot soler dé ín honókiye no zane. Duniyaire tarár hálot dahái no fare dé endilla.